Oke, sekarang kita masuk ke bagian fisik mesin dari CNR ARC 120 Avimos. Yang pertama, tombol powernya nih. Tombol powernya dia ada di depan. Nah, tombol powernya juga bisa nyala dan juga ada lampu indikator overcurrent. Dan di sini ada knob untuk ngatur ampernya dari 20 sampai 120. Dan di bawahnya tuh ada knob untuk ground clamp dan electrode holder.